Na baria baturaga na mawathe ni barombi batige kwithania aana bao, na mono baria bataukiri ni kwona. Ni boritue kubaikia cukuru kwamukira kithomo, miario iria irikithitue ni Amina Ibrahim, uria ni mwarimu munene wa mbere kauntine ya Isiolo, ari mutumumu. Banta Murangiri na agutumenyithia. Ni kionaniria kia kinya uti na umbi bwa kugita uria muntu o withire omba kugita ja kwona. Mwarimu Amina Ibrahim, uria ni mwarimu munene o mbere buru kauntine ya Isiolo kwithirwa ati na umbi bwa kwona, noneni kinya bo no bajukie kanya ga utongeria. Akiaria, naugite inya bo bakaewa kanya no batongerie na kureta ugaruruku bunene kiri ndwang'i mwanya mwanya. Langu ni kushukuru na pia kuchukua jukumu kama mwalimu mkuu ili niweze kuona shule hii imeweza kung'ara kimasomo, imeweza kupata kutambulika na imeweza kutoka kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, ili tuweze kuona kwamba ulemavu si kinga, haiwezi kinga kwamba tunaweza kuendelea. Hata sisi tunaweza chukua uongozi na tunaweza kupeleka shule kwa hatua ambao watu hataamini. Nina imani. Nariritie mathina jaria bakurukaira bari arimu na kinya aritwa baria bati na umbi bwa kwona cukurune iji ya Kambi ya Juu. Ile changamoto kubwa tuko nayo, hasa hii shule, ni accessibility, sababu tungependa environment ya hii shule ikuwe friendly, ili watoto na pamoja na walimu wale wako na visual impairments waweze kunavigate environment na kucommand environment. Hiyo ndio inakuwa mzuri. Independence inakuwa kitu ambayo ni muhimu sana. Alafu pia sisi hutegemea watoto ambao tumeajiri ili watusupport, lakini tungekuwa na vitabu pia vya braille, ingekuwa mzuri sana. Sasa mara nyingi curriculum inabadilika, na ikibadilika, kupata hizo learning materials in the time ambayo iko inahitajika, inakuwa ni challenge. Nkuruki narombetie aciari gwikia aana bao baria bena mawathe cukuru, akiuga bonthe babati kuthoma ja aana bangi. So ni ombi na ni himizo kwamba mtoto yeyote ambaye haoni, ana haki ya kusoma kama wale wengine. Nkiripotera nteto cia Weru kuuma Isiolo, mbeta Bantam Murangiri.